Lina, 1847. Lorsque le temps est calme et la lune sereine, quelle est, gens du pays, cette blanche sirène qui peigne ses cheveux debout sur ce rocher, tandis qu'à l'autre bord chante un jeune nocher, dont la barque magique, à peine effleurant l'onde, rapide comme un trait, vole à la nymphe blonde. Et jusqu'au point du jour, par la vague bercée, ils errent, mollement l'un à l'autre enlacés. Oh, c'est là, voyageurs, une touchante histoire. Mon père me l'a dite, et vous pouvez y croire. Fille d'un sang royal, espoir de sa maison, blanche comme l'hermine à la blanche toison, Lina, qui n'avait vu que sa 15e année, amèrement pleurait déjà sa destinée. Plutôt que de tomber sous ta serre, au vautour, dans ce lac qui m'attend, trouver mon dernier jour. Oui, dans ces froides eaux éteindre ma jeune âme, Dieu ravisseur, plutôt que me nommer ta femme. Peut-être de ma mort naîtra ton désespoir, et tu vieilliras triste et seul dans ton manoir. Près de l'étang au duc, le duc, son noble père, sous qui notre armorique alors vivait prospère. Lina, la blanche, ainsi parlait dans son effroi, car du château voisin, sur un noir pâle froid, vers la vierge tremblante courait hors d'haleine, et poursuivant d'amour qui n'avait que sa haine. Acharné sur sa trace, à toute heure, en tout lieu, au temple il se plaçait sans peur entre les dieux. Il la suivait au champ, hideux spectre, à la ville, et jusqu'en ce désert, près de ce lac tranquille. Ses pieds nus sur le sable et les cheveux au vent, là, depuis le matin, jouait la belle enfant. Et les cailloux dorés sous les eaux transparentes, les insectes errants, les mouches murmurantes, les poissons familiers venant mordre le pain de chaque jour émietté par sa main, ou le vol d'un oiseau, la senteur des eaux douces, les saules frissonnants, les herbages, les mousses, tout dans ce cœur mobile allait se reflétant. Puis Lina n'était pas seule au bord de l'étang. Le long du pré repassait la nacelle de son frère de lait, jeune et riant comme elle. Dès que, de son jardin descendant l'escalier, de loin apparaissait Lina, le batelier, pareil à l'alcyon qui chante sur les lames. Loïs, chantant aussi, voguait à toute rame. Et lorsque, les bras nus, le col tout en sueur, vers sa sœur bien-aimée abordait le rameur, c'était pour elle, après maintes tendres paroles, des fleurs roses du lac aux humides corolles, des touffles de glaïeul sur l'onde s'allongeant, et, comme un beau calice, un nénuphar d'argent. Puis, de tous ces présents déposés sur la berge, le jeune batelier paraît, la jeune vierge. Et, leurs fronts entourés d'algues et de roseaux, on les eût pris tous deux pour les esprits des eaux. Jetez cette couronne immonde où ma duchesse, offrande d'un vilain, digne de sa largesse. Moi, pour vos blonds cheveux, j'ai des couronnes d'or, des perles que Merlin cachait dans son trésor. J'ai pour vous un anneau de fine pierrerie, où votre anneau au mien avec art se marie. Un mot de vous, madame, et mes mains poseront la bague à votre doigt, la perle à votre front. Et s'il faut plus encore, dites comment vous plaire. Il n'est labeur trop grand pour un si grand salaire. Sire, et les yeux troublés de l'enfant, ses grands yeux, brillèrent de malice et d'espoir à Dieu. J'obéis. Donc, Seigneur, que votre complaisance joigne à l'étang au duc votre étang de plaisance. Le jour où les deux lacs s'uniront, je prendrai
uni à vous, l'anneau nuptial est sacré. Par les saints, c'est trop peu demandé aux princesses. Pourtant, à moi mon œuvre, à vous votre promesse. Et d'un air de vainqueur regagnant son manoir, le noir baron pressé au flanc son coursier noir. Au sort, au changement des choses et des âges, un double étang couvrait jadis ces marécages. Sur leur bord, un manoir s'élevait crénelé. Au manoir n'est plus, un étang s'est comblé. Et le profond canal dont l'habile structure vint unir ce qu'avait séparé la nature. À peine le chasseur, dans ses joncs égarés, on distingue sous l'herbe un vestige ignoré. Grande œuvre par l'orgueil péniblement construite, mais que maudit l'amour, et par le temps détruite. Dames et chevaliers, artisans et vassaux, du manoir de Plaisance inonde les préaux. L'évêque est soindé avec tous ses chanoines. Dans la foule reluit le front chauve des moines. Les sonneurs sont aussi venus et les jongleurs. Pour le maître du lieu, sous un arceau de fleurs, debout et rayonnant, il contemple en silence une barque dorée et que l'étang balance. C'est qu'un puissant travail et des maîtres vantés aujourd'hui s'inaugure avec solennité. Tous sont priés et nobles, et bourgeois et manœuvres. Et monseigneur de Vannes a voulu bénir l'œuvre. Ça donc, joyeux sonneur, cornemuse, au bois, harpe des anciens jours éclatée à la fois. De sa cour entourée, le bon duc de Bretagne vous arrive, et Lina, sa fille, l'accompagne. Et, par ce jeune bras soutenu, le vieux duc, sous l'or de son manteau chancelant et caduc, se traîne en saluant la multitude avide, oublié de son rang, mais tout fier de son guide. Or, pourquoi si dolente et ce front sérieux, elles vers qui s'en vont tous les cœurs et les yeux? Depuis un an cloîtrée avec de saintes vierges, pâlit-elle si vite à la lueur des cierges? Aussi son cœur redoute en secret quelque mal. Cependant la voici près de l'arc triomphal, et, la main dans la main, le seigneur du domaine, vers la barque dorée en souriant l'amène. Là, parmi les rameurs du léger batelet, moins triste, elle sourit à son frère de lait. Elle ne pâlit plus, la timide recluse, quand, le lac traversé, les portes d'une écluse, aux voix des instruments qui donnaient le signal, s'ouvrant l'esquive vainqueur entra dans le canal qui, par de grands travaux franchissant la distance, joignait l'étang au duc à l'étang de Plaisance. Mais, tel un condamné que l'on traîne à la mort, ses regards lentement erraient sur chaque bord, comme dans un adieu saluant la prairie, et l'étang paternel s'éveilla sa vie. Alors le fier seigneur, penché courtoisement, « Voici mon œuvre, et vous, dame, votre serment. » « Je m'en souviens, » dit-elle, et sa main virginale, sans trembler, accepta la bague nuptiale. Puis, s'enlaçant au cou du jeune batelier, tous deux tombaient au fond du lac hospitalier. Lorsque l'étang est calme et la lune sereine, vous savez, voyageurs, quelle est cette sirène
qui peigne ses cheveux debout sur ce rocher, tandis qu'à l'autre bord chante un jeune nocher, dont la barque magique, à peine effleurant l'onde, rapide comme un trait, vole à la nymphe blonde. Et jusqu'au point du jour, par la vague versée, ils errent mollement l'un à l'autre enlacés. Ô merveilleux conteur, merci pour ton histoire. Elle est triste, mais douce, et mon cœur y veut croire.